Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet kenkwana, ket palentigem ti dalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, anyaman na pagurasan ti lubong nga pagdengdenggan nyo. Daytoy ni Pastor Vic Ariola III, kabkablawan na kayamin. Iti naragsak nga aldawyo, naragsak nga rabiiyo, naragsak nga agsapa, anyaman nga paset ti lubong nga pagdengdengan ni kadaraan ken kailyan nga Ilocano. Sigun ti survey adan nasurok nga 30 nga nasyon. Agyaman kami dakay dita. Ket sapay kumate karkararag tayo ta dagiti dumamet nga padatay nga Ilocano, maamuan da ito nga programa. Ipadiguyo met nga nangaganyo da ito nga programa. At dagiti gagayemyo nga andapay nagdengdengeg daytoyen iti may kasangapulo ket 5 nga episode iti programa Timek tinamnama. Sapay kumata ni Apo Diyos, isot mang ti bendisyon, iti kang kanayon nga panagandangayo iti daytoy nga programa Timek tinamnama. Ti programa Timek tinamnama giipay kada kayo gagayem ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Mangingidmet iti live stream a programa ti radyo DJHT 77.7 FM Airwaves USA. Sapay kumata mangganyon o mampay may connector kay ti internet dahil programa ti radyo manipod dito'y Amerika. Ni Apo Diyos kumati mangted ka na kayo. Ti bendisyon tintay manen, panagadal ti sao ni Apo Diyos, ti daytoy nga aldaw, agkararag tayo. Diyos mi, amanagayat unay. At dada dito'y digiti kakabsat ko, sa dino man nga paset ti lubong nga pagdengdeng ganda. Mabalin mi kadi, Apo, iti agadal kadagiti kakapateg asasaw. Tababaen lang ti parabor mo, kentag tultuloy apamati mi. Isalakan na kami, Apo. Isalakan na kami ito. Ket madaan kami itinanama, iti panagtalineen mi ti lugar ng isagsaganam, nga isu nga pagyanan to, dagiti may salakan. Mangeg mi kadi Apo ti timek mo ti daytoy nga aldaw. Nadada dagiti masaksakit agasam ida. Dagiti agladladingit nga nagpasinat, gapo dagiti ayatenda ti biag, napandan na ginana. Agur-uray dayta na indaklang aldaw nga panagparang ni Apo Isus. Agyaman kami ti karim, nga no mamati kami, uray no matay kami, no adda dayta nga pamati, nga inawat mi ken ka, agbiag kam tumanen, akumita, ken makipagari ken ni Apo Isus, ti lugar nga awanen ni patay. Ikararag ko dagiti familyas, manipod kalakayan ay gana ti kaubingan, mariknami met kadi Apo tinadeket, nga relasyon akas pamilya, anak, ama, ken ina, ken dagiti karkaruba, na sideg kadagiti pagtaengan mi. O Diyos mi, agyaman kami kadagiti, adu nga bendisyon nga saan nga matukod nga impay mo. Waradan kami iti panawen, iti pandemya, mayabubong ken angul ako naen iti Ilocano, at dakan to kadi Apo nga mangsalaknib kada kami. Ken madan kami iti salonat, iti naldaw-aldaw. Awato mo na Apo na ito ipagpakasi meksipod ta dinawat mida. Tinagan na po may Jesus. Amen and Amen.
mamati kay kadi, ti kunkunaen, iti Biblia, may salakan tayo, babaen ti parabor. Ala, adu dagiti tattao, nga mga ibon-bonanag, ti radio, ken telebisyon, nga may salakan tayo, iti parabor laeng. Ala, di sa nga laeng, kahit nasa uwen, agpamati da, nga magsalungasing damat, ti baso. Agsalungasing da, nga aramatin damat ti parabor nga lisensya, nga agaramid da ti baso. May salakan tayo kadi. Babaen ti parabor. Anya ti makunkuna a parabor. Asino dagiti naikan iti parabor. Kasano kadi nga awaten ti maysa nga tao ti parabor. Amuyo gagayem kunada nga ididamo naisalakan dagiti tattao babaen ti panagtungpalda iti linteg. Ngem idiimayen ni Kristo may salakan dan babaen ti parabor. Pudno nga tadayta. Ala gagayem awan ti ibagana di jay Biblia nga santay ngagtungpal ti bilin. Ti amok akit gaputin salakan na tayo ni Apo Isos. Iso nga agtulnugak gaputi kinamanagayat na ti panangisalakan na iti biyag ko. Alam may supyat unay daytoy ti nasantuan nga surat. Gaputan na lawag ti panagkuna ti Biblia. Ijay libro ti Tito, Kapitulo 2, versikulo 11. Kastiti ko na nagagayam, dinggenyo. Ti parabor ti Diyos, amang yag ti panakaisalakan, kadagiti iso amin at at tao. Nairaman tayo. Iti dayay. Gagayam. Amuyo, ni David iso ti maysa nga managbasol. Maysa nga napakawan. Maysa nga pinakawan ket naisalakan babaen ti parabor ni Apo Isus. Naawatan ka din ni David asaan nga maisalakan dagiti tattao gapu ti aramid. When naawatan na ni David, ket kastiti kuna na iti Roma 4:6, oray ni David metlaeng impalawag na tinaimbag agasat ti tao ti panangi bilangan ti Dios ti kinalinteg, oray awan dagiti aramid na. Ni, lalawag. Alam nga pantay mat kini Moises. Naawatan ka din ni Moises, tinakkel a parabor ni Apo Dios. No kunayan kakabsat, awan duwa-duwa nga amuna, na napadasan na pa iti parabor ti Dios. Dinggin tayo iti palawag na ni Jehovah. Masarakan iti Exodo 34, versikulo 6. Kuna na Jehovah, Jehovah. Dios, ama nangasi, ken managparabor, na inayad nga ang agpungtot, ken aglaplapusanan ti kinaimbag asi ayat ken kinapudno. Gagayem, dakkel ti parabor ni Apo Dios, iti panawen ni Moises, akas itatangal daw. Maminado nga mabasa ti librong Exodo, asasawen ni Moises, anasarakan na ti parabor, iti apo tayo. Kung kuna digiti na duma mga kasaba, nga ti parabor lang adijay baro atulang. Ngayon naglawag, ngayon basak ka na kayo ti libro ti Exodo 34, versikulo 6. Nga ni Apo Jesus, babaen kini Moses, ibaganad to'y, nga, ito nga libro ti Biblia, sasawan ni Moses nga nasarakan na ti parabor ti apo tayo. Adios. Mapantayo kini Abraham. Kasano kadi ti panakaisalakan idi ni Abraham. Ala, mapantayo di Roma 4, versikulo 1, aging gana ijay 5, makita tayo na ito ikakabsat. Naisalakan ni Abraham, babaen ti parabor ken pamati. Parabor ken pamati. Amo yung naisalakan met ni Noe, gaputi pamati. Masarakan dito ti Hebreo 11, versikulo 7. Kastamet ni Moises, na kaya basbasa tayo una iti libro ti Exodo, naisalakan babaen iti pamati. Na daan mo ti Israel, iti isumet laeng
nga mangisalakan nga ebanghelyo nga adda kada tayo ket naisuro kadakwada iti kasta. No basahin tayo iti libro ti Hebreo kapitulo 4 versikulo 1 ken 2 na lawag gagayem. Ti panakaisalakan gapu iti pammati. Adda kadi tao nga mapalinteg laeng babaen ti aramid na tilinteg. Umunay ka din nga may salakan tayo babaen ti panagtungpal tilinteg. Adu tatta ti mangipapilit na kaya dati may salakan isang agtulnog da. Baliktad kakabsat. Ti aramidan ta kuma agtulnog da tilinteg agaputa insalakanen ni Apo Dios ida. Dayjay met iti panagraem tayo ti Dios. Panang-recognize uno panangkita tayo ti kinamanagayat ni Apo Dios. Ket isubli tayo met dayta nga pabor nga ayat inten ni Apo Dios. Babaen ti panagtulog tayo. Anya ti kunana no ayaten da kanya tungpalen nyo dagiti bilbilin ko. Adu pala ti tattao tatta nga adu nga punto nagtungpal na tilinteg tapno may salakan da. Ni Apo Dios kakabsat tilinteg inted na nga mangiturong kada tayo kini Apo Isos. It is the transcript of the character of God. Iso dayta kakabsat ti nakailanadan tinapudno kababalin ni Apo Dios. Ni Kristo ti mangisalakan kada tayo hangay sa ngapulong bilin kakabsat. Kung nati Biblia nga ti sa ngapulong bilin, iso ti maysa nga sarming nga ipakita na nga darugit taropam ket haan nga dayta sarming igusogos mo ti ropam tatno madalosan. Ibaga dayjay sarming o narugit ka. Mabangkag bugo. Dayjay linteg ni Apo Dios ituduna dagiti kinadakes tayo. Tani Apo Isus laeng ti magugas. Hanga dagiti sangapulo nga bilin ni Apo Dios. Gagayem. Anya kadi ti mapalinteg babaen ti aramid ti linteg. No basahin tayo ti Galacia 2 versikulo 16. Ninggan nyo kasi ti kunayin na. Ngem agsipod ta amumi at itao na palinteg saan na nga gapu ka dagiti aramid ti linteg no diket gapu ti pamati ken Hesukristo. Da kami met namati kami ken ni Kristo tapno mapalinteg kami gapu ti pamati ken ni Kristo. Adiket gapu kadagiti aramid ti linteg tagapu kadagiti aramid ti linteg dinto mapalinteg ta anyaman alasan. Nakita yo hanga mapalinteg ti lasag ti linteg ni Apo Dios. Isuro na tayo. Anakit nga sa uwen nga katen tayo ti linteg. Ti Biblia kunana met iyay nga han nga imay ni Apo Isus. May na dadaelen itilinteg no diket umay na tungpalen. Gagayem ken kakabsat. Kasano kadi ti panakapalinteg ti maysa nga tawo iti sango ni Apo Dios. Sikang agdingdingeg kanyat gayem. Kasano nga mapalinteg ka? Iti sango ni Apo Dios. No, basahin tayo manin ti Roma 3:24, nalawag nga kunana kadagitoy may bilang da analinteg nga awan ti baybayad na gapu iti parabor na gagayem. Maaramat ti panakasubot nga adda ken ni Kristo babaen ti parabor na. Makin aramid ti pagsadagan ti panakapalinteg tayo gapu ti pamati. Adda kadi pagsadagan na daytoy. When adda iti Roma 3:25 ken 26 ibaga nadtoy iso nga impaay ti Dios adaton apan nakikapya gapu ti pamati iti darana. Tapno may parangarang ti kinalinteg na tagapo iti kinaanos ti Dios pinalabas na dagiti basbasol an aramid idi. Our past sins, dagiti naglablabas nga basbason tayo. Tapno ti kinalinteg na may parangarang iti agdama at tiyempo. Tapno may pakita an nalinteg ken mapalinteg iti adda pamati na ken ni Apo Isus. Adda kadi pamatin ken kuana gayem. Anya dagiti naramid ni Apo Dios. Apan nang isalakan na iti tao. May salakan tayo iti pamati. Babaen ti parabor ni Apo Isus. Tilinteg ni Apo Isus at dapay laeng idalan na tayo ken ni Apo Isus. He is this, the Ten Commandments is the schoolmaster. Isu iti mangi suro
maestro nga mangitudo nga mapantay kini Apo Isus nadno, no mapantay kini Apo Isus, maugasan di kiti maspasol tayo, kitagbiag tayo ti kinalinteg. Amen. Amen. Adda di kiti naramid ni Apo Diyos, iti panangisalakan na ti tao. Ada dua abanag, na kahit kung ayam amo kada kayo kakayem. Tiyo muna, inikat na ti sentensya ti patay. May kadua, nang third tinananay nga kinalinteg tapno may simpati tao ti umiso nga relasyon na kini Apo Dios. Dagitoy tinaramid ni Apo Dios ti panangisalakan na. Umuna inikat na ti sentensya ti biag, ti patay ko nakiti. Ti may kadua, pinabilag na tinananay nga kinalinteg tapno may simpati tao, tapno may kagaytay ti kinalinteg na. No mapantayo kini Apo Isos. Itid na ti umiso a relasyon ti Dios ken ti tao. Ket babaen ti daytoy gagayem ti nasantuan nga surat malawag kuna na linapsot na ti sentensya apatay iti daydi ipapatay ni Kristo. Sana inted ti naan-anay a kinalinteg babaen daydi naan-anay nga kabibiyag ni Kristo ditoy daga. Amutay nga ni Apoy saan nga nagbaso, nagbiag ti kinasanto. Ited namut day nga panakabalin, nga panagbiag ti kinasanto. No mapantayo ken awaten tayo, iti mandupot tayo nga ni Apo Jesus. Ti saludsot, adda kadi ti kinalinteg nga mangisalakan ti maysa nga tao. No basahin tayo ti Roma 3:21 engana versikulo 24, kinalinteg laeng ti Dios amay parangarang babaen Kristo ti pakaisalakanan ni Kristo gapu ta isu ti kordero ti Dios nga mangikat ti basol iti lubong. 1:29 may kadwa nga paset. May salakan tayo kalayan. Babaen laeng ti kabibiyag ken kababalin ni Apo Jesus. Roma 5 versikulo 10. Mangisalakan ti kinalinteg ket itden ni Apo Dios babaen ken ni Kristo Jesus. No daday ta pamati tayo ni Apo Jesus ikagay na dahi ta kinalinteg. Isu ti mangisalakan gapu ta pagbiagan tayon ti kinalinteg na. Pagbiagan tayon ti biag na. Inton daytoy nga biag ket naisukon nga nanay ken kuana. Asino kadi ti paggapuan dayta mangisalakan a kinalinteg. Sa dino ti paggapuan na ti Filipos 3 versikulo 8 ken 9 no basahin tayo kunana toy adda kay ken Kristo Jesus isu agapu ti biyang ti Dios. Naaramid kada kayo a kinasirib ken kinalinteg ken kinasanto ken sumpot. Gagayem nga dumdumngeg dati ang programa. Umay kada tayo ti kinalinteg manipud ken Kristo. Isu ni Hiuba a kinalinteg tayo. Isu nan anay ti panagbiag na. Natay gaputi basol dagiti isu amin. Nagungar ket adda si bibiyag itang aldaw. Isu ti kinalinteg mo ken kinalinteg ko ket pag naiden tayo ni Kristo iti uneg tayo manipud iti daytoy nga aldaw. Addan nga agari ti puso tayo. Dahito iti kinalinteg nga dinto pulos mabaliwan. Akas kuna iti umuna nga Juan 5 versikulo 11 ken 12. Inton dahito nga biyag na isoko nga nananay ken Kristo. Ti saludsod. Panagtungpal ka di ti linteg, ti magpalinteg ti biyag tayo. Imbagak managtatay. Saan? Apay, Roma 3:20 ko natin. Agsipud ta awan ti lasag nga may bilang analinteg ti sango ti Dios gapo kadagiti araramid na itilinteg. Tagapo ti linteg may pakamoy ti baso. Ilinteg iturong na tayo kini Apo isang iso ti mangisalakan kada tayo. Ni Kristo ti mangisalakan tayo. Babaen ti parabor na. Amen. Amen. Gagayem saan ngayon ni Kristo ti kinalinteg na. Ken panangisalakan na. Iti tao ngagtultuloy, ngagbasbaso.
agsalsalungasing, ited na, ti panangisalakan na, panang palintig na, tapno dayta, at tao, may salakan. Ket dayta, ti pakabalinan tayo. Nga agtultuloy, nga agtulnog, agtungpal, tilinteg ni Apo Dios. Gaputa nakita tayon, ti kinaimbag ni Apo Isus, gaputa inawat tayon, ket pagragsakan tayon, ti agtulnog, ken kuana. Kuna ti baro nga testamento, iti Roma 3, versikulo 31, pukawin tayo nga ron ayat tilinteg gaputi pamati, pukawin tayo nga ta, ni kaanuman, kuna ti Biblia, ni kaanuman, no di ket pataginayunan nanto tilinteg. So kada kayo nga mangipagpakamo ken may kaskasabang awanen tilinteg, nakabutbuton kayo. No ibagay nga wan tilinteg ket umay da rumaot ket patayin da kayo, mabuton kay tumalaeng. May da sabruten de kiti sansan ni kwayo, bagayawan tilinteg. Agsangit kay tumutlaeng. Gaputa mapukaw de kiti sansan ni kwayo. Ngem no adda tilinteg ni Apo Dios, natal na tirik na tayo. Tadapay la turay, adapay la linteg. Kastamet ti pagarian ni Apo Dios gagayem. Ni Kristo, palubusam ka din na ikaw wes, dayta, ken ka, tapno ipaay na dayta salakan na, ti dayto yung aldaw. Ipaay na dayta kinalinteg na. Dayta nga salakan, kinasanto, kinalinteg na, may lubog mo't lang, ti panagtulog tayon nga si ayat. So no ayaten lak, agtulnog kayo kanya ko na ni Apo Isus. Tungpalan nyo na bilbilin ko. Ayaten nagagayem, panagtulnog, panagtungpal, ti isusungbat mo iti Diyos amang isalakan ken ka. May salakan tayo laing babaen ti parabor. Tapno agaramid tayo tinaimbag, nga ipatungpal kada tayo ni Apo tayo nga Jesucristo, akas kunaen ti Episo 2, versikulo 8 ken 10. Naging bagkit din ti parabor ni Apo Isus. Babaen ti parabor ni Apo Isus, insalakan nan, nagiti basbasol ko tinaglabas. Kit ideklar na kon akasla sa anak nga nagbasol. Babaen ti parabor ni Apo Isus, ikanak ti panakabalin, nga agbiag ti kinasanto, kinaldaw-alaw. Isalsalakan na manipod kadagiti, mangriribok, makasulisog abasbasol. Babaen ti parabor ni Apo Dios, isagana nak, nga ito numay day tangal daw. Mamay na alainin na kiti kukuha na kiti salakan na iti pagarian na. May sakto agraman ti pamilya, nga may salakan nga makipagnaid ken kuha na, iti agnanayon, babaen ti parabor ni Apo Isus. Isalakan na ka, ayaten agayem ken kapsat. Tisan nga nabayag at agayem ko, anapan nangasaba iti aldaw ti Sabado ijay Oregon. Ket kabayatan ti kanda na sadyay, adda ti maysa nga lalaki nga daan ti sakit ti kanser. Ket napan nakipagpakasi ket kunana na pastor, adda anak ti sakit a kanser ket kuna ti doktor nga saan akon a maagasan. Masapol ko ti tulong mo. Inayaban na daydi nga kapsat. Impatay natin manakabalin nga ima na. Inala natin itugtugot na nga basit a botelya iti lana ti olibo. Ket impatay na iti ulo daytoy masakit ti kanser akapsat a lalaki. Katingaan ti lawas adda na awat daytoy a pastor agayem ko amaysa nga awag ti telepono. Isu ti maysa nga boses ti maysa a babae. Ket nagsaludsod ket kunana pastor, malagip mo kadi nga daing kararagam nga lalaki ag sakit ti kanser idi Sabado. Wen ing kararagak. Isu ti lakay ko pastor. Kahit kung ipadamag ken ka nga natayen. Ana natayen? Dayta. Iti saludsod iti pastor. Pastor hang kamadanagan. Kahit kung i-report ken ka. Nasakbay nga imay di kapilya di Sabado nakong-unget nila kay ko. Makong-unget launay no apay nga maagasan ti sakit na kanser. Makong-unget launay tati kararag na ket saan nga nasungbatan nga maagasan.
makungutla unay agsipod takayt na pa'y makita digiti apuna ti panagdakkel da panagraduar da no ape kit din nga alaanan ni Apo Isus ngem di imay ka nagsermon iti Sabado nagboluntaryo nga imay amok nga malagip mo na ita amom tinapasamak iti pinulutam kaning kararagam nakaisisem meten tilangana ken rupa na iti nagawid kami talong aldaw sakbay tinatay nga nagkangkanta kami kadagiti paborito ng himno. Nagbasbasa kami iti libro ti Biblia, dagiti karkarina. Ket anyan nga nagimba tilanga nilakay ko sakbay anatay. Ket pastor, agyaman aklaon iti panangpulot mo ken kuana. Kinunana sakbay nga natay agyaman ak kababaen ti impangruna ngayon baga ti pastor asa nga ili. Nga may salakanak, babaen ti parabor ni Apo Isus. Isalakanak manipod kadigiti basbason ko. Numan pa'y sa anak nga naagasan ti kanser, inagasan ni Apo Diyos, tinay spirituan a panagbiag ko, ket kayat ko nga makita ni Apo Isus. Into na agungarak manen manipod iti tanem. Ket maddaanak, day taragsak, gapu iti parabor ni Apo Isus. Naisalakan na babaen ti pamatik ken kuana. Kayat ko makita. Inton aldaw ti panagungar. O Diyos mi amanagayat unay. Numapay kasano ti kinadakes kuno kinaman nagpasol mi Apo. Babaen ti parabor mo. Babaen ti papatay ni Apo Isus si cross. Pinakawan mo ti naglabas ka na kami. Babaen ti parabar mo ikan na kami ti panakaisalakan mi tinaldaw-aldaw. Manipod kadagiti basol nga sangwen akarit ti tattao. Babaen ti nga parabor mo dakkel ti tarigagay mi agraman ti pamilya mi nga makita minto ni Apo Isus. Agpiak kami kaditi kinasanto manipod ita. Agsipod ta dinawat mi dati napataganagan na po, Isus. Amen.